أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن له من الله فضلا كبيرا. حضرات السادة، أيها المسلمون، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا هكذا في دار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi watukufu, ikao ndo mwahudhuriao harimwa jalsa ya baraka hama nda inu, watukufu ikao ndo mshuhudiao عن طريق الإنترنت وغير ذلك، Waislamu, ngamrengwesha bahashinu nimhaniishe بقدوم شهر رمضان المبارك, omwando no mwandiso ho mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikao ngaritarajia ho usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaribarikie, insha Allah, yaridjaanlie rikaye mengoni mwa wandru ikao ngwadjo hendesa ye amali inu ha utukufu na khairi na baraka hwandza he Rabbal Alamin. Waislamu, narifanye jitihadi hakuu oharimwa omwezi unu ikao Shahrullah, yu mengoni mwa omwezi mtukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. شهر أنزل فيه القرآن, unu ndo mwezi ikao Mwenyezi Mungu hasisiye Qur'an, هدى للناس وبينات من الهدى. شهر, mwezi ikao Mwenyezi Mungu harambia على لسان حبيبنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم, yauka omwezi unu أوله رحمة, omwezi unu omwando wahayo rehma hosoni mwa le twaifa, hosoni mwa wanadamu wontsi pia, hosoni mwa haina mndru ikao يوحد الله ويصدق بما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم, yarudi yandjia oharimwa ifarudhi inu yaifungao. Idhan, omwando ye undjia oharimwa ye rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ihari yaho mwezi unu ngendjia oharimwa maghfira usoni mwa wanadamu Waislamu wontsi pia, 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 pia. Omwiso waho mwezi unu ngarindjiao harimwa ufutiwa na urewa huri no mro wa jahannama, insha Allahu tabaraka wa taala. Mungu naridjaanlie, insha Allah, rikaye mengoni mwa wandru wadjo urehemlwa, rikaye mengoni mwa wandru wadjo usamihilwa, rikaye mengoni mwa wandru wadjo urewa huri no mro wa jahannama, بمشيئة الرحمن, ho handza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, watukufu Waislamu, mwezi hama nda unu, he namna ikao ndo razoea pvamwedja watukufu, si uka pvamwedja oharimwa kitab Allah Azza wa Jalla, oharimwa yeshiyo sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dju ya usome Qur'ani rihundrane na fadhila, dju ya ufasiri Qur'ani rielewe izo ikao ndo yaribeshea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ridunge ndzia ya haki, ili ridunge ndzia ya kweli, ili ridunge ndzia ikao ndo idjo uriwaswilisha oharimwa ye mbepvo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, e Ramadhani yapvira, rikaya oharimwa Surat al-Kahf. Sura oyi, ikao rimwandisa ridja hata oharimwa ihari yahahe, e Ramadhani idja ihisa, ngariredjeyi rende raangaliye opvahanu ikao ndo rakaza. oharimwa e Ramadhani yapvira, riombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rendelee oharimwa ze aya izo, omwaha unu hata ridje ritimizi ye sura ho handza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما نخلا وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. آمنا بالله، صدق الله العظيم. Ngasi oharimwa ze aya zinu omsiku wa leo, insha Allahu tabaraka wa taala, ikao Mwenyezi Mungu hakaumwambia Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, yadje yambie le twaifa, yadje yambie owaisilamu, yadje yawonese izo ikao ndo zapvira kabla ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ho usoni mwa darsi hama nda yinu watukufu, ikaye msomo ohatru leo. Ezapvira ridjuwa ukaya yotsi hule ya uka eka riwaswili tartibu hama nda zinu, bal hata Mwenyezi Mungu hadjodjo uripvitiza izo yapvitiza wanu, hauka ye yawaumba nde yatsoriumba jalla jalaluhu. E darsi inu hakaurionesa Mwenyezi Mungu ya ukaya wambie ya Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam. Ukaya hindri, واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين. Mwenyezi Mungu hareme mfano oharimwa e Qur'an. Yaho wandru wanu ikao ye kiswa, wanazioni waonesa ukao wandru wanu wakaya oharimwa e Banu Israil. Ewu wandru wanu warende. Wanu wandru waili ikao, ho usoni mwa wandru wanu waili mdzima haneemeshewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamneemesha neema ya basatin. Eka ramba basatin, yaani neema ya ziunga, mazamba. Ikao e mazamba maili yanikiwa e mndru oyi, Mngu hayanika neema yontsi pia, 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 pia. E neema Mwenyezi Mungu yahantsi oharimwa e mazamba yanu yo maili, kaidjanikiwa wala wandru ikao ndo walio oharimwa omdji ula. Abadan. Wala ye mndru ikao ndo yaka sahib, yaka mwandzani wahe tajiri woyi, Mwenyezi Mungu kadjamnika e neema ikao ndo yayinika woyi, na nde neema yahe ziunga zinu zo zili, thumma ikao zitilwa haina neema yontsi pia, pia, pia. Mwenyezi Mungu unambe ukaya hindri, واضرب لهم, Mngu nguremo mfano ho usoni mwa ukaya hindri, رجلين, wandru waili, جعلنا لأحدهما جنتين, hadjaaliya oharimwa e mdzima, hamdjaaliya mazamba maili. من أعناب وحففناهما, mazamba maili ikao yaeneya miri ya mizabibu, yarudi yazungusiwa oharimwa e mazamba yala yo maili, بنخل, na mitrende, وجعلنا بينهما زرعا. Hadjaaliya e baina he eziunga zizo zili, ziwalo ikao, bismillahi, masha Allah. Ziwalo haina qualité ya shahula, Mwenyezi Mungu hadjaaliya. Haina namna yontsi pia ya utulivu ya shiunga, oharimwa ze neema yahe ziwalo Mwenyezi Mungu hadjaaliya, oharimwa e mazamba yala yo maili. Lima Mwenyezi Mungu yakaufanya djao? Lima Mwenyezi Mungu yakaureremeya mfano leo? Ili leo ho usoni mwa wala ikao ndo walo walimadji, watsoufanya ze hazi oharimwa ze biro, watsoufanya ze hazi oharimwa ze banki, watso harimwa imaluka, watso harimwa ze amali zindrwadjina, waelewe uka hunu leo Mngu hadja nguoneso mfano yaho waka walimadji, holiho kwadja dunga ye amri ya Mnyezi Mngu, holiho kwadja twii Mnyezi Mngu, holiho kwadja towa ze maali au eziwano au eshahula ikao ndo shaka uparihaniha, waniko Waislamu Mnyezi Mngu hadjo izo yaka ufanya pvahe. Haukaili, oharimwa ye kaumu au mdji ikao ndo waka uyenshi emndru woyi, pvaka wandru waka mamasikini, waka utaabiha, waka uhutadji hamba hindru wale, kapvatsi mba hindru eka tsi ndo harimwa emazambani yo mayili. Arao, oharimwa ze tende ndo harimwa emazambani yo mayili. Shingazidja tu hamba hindri, oharimwa omuhogo ndo harimwa emazambani yo mayili. Oharimwa ze ndrovi ndo harimwa emazambani yo mayili. Oharimwa eziazi ndo harimwa emazambani yo mayili. Bal ze embe ndo harimwa emazambani yo mayili. La ilaha illa Allah. Ezidjavu ndo harimwa emazambani yo mayili. Kapvatsi pvanu worudia illa oharimwa emazambani yo mayili. Mngu hayanika mndru mdzima yake yende dhwamana wahayo, yavirilie, hamneemesha, wala wadjo handza wahundre namna ya uka wandjiye, emndru wala amba la, wallahi, tsi nde namna iyo. Haziya kamna udjo ndjiya. Haziya wabuliya wandjiye warenge neema ya Mnyezi Mngu, harudi haziya uwanika. Apvapvo utso wabula wandjiya ngenda arenge uwanike. La wallahi, katsu wanika tsena. Tayyib. Ngepvo utso wabula wandjiya utso wanika, shukriya Mnyezi Mngu. La wallahi, kadja shukriya Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala. Idhan, yo darsi muhimu, yo darsi ya leo. Ikao ngairedjeo mbapvi hula ralaya. Owindji oharimwa wandru ikao ndo walimao, waelewe uka Mnyezi Mngu hareme mfano ho usoni mwa mndru hama ndo mlimadji ya neemeshiwa neema, kadja shukuriya Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala, thumma kadjanika wandru ikao ndo waka uhale mihono oharimwa e neema yila, wahundre mbapvi wawale ha haraya. Mnyezi Mngu oneso kaili, كلتا الجنتين آتت أكلها. Mnyezi Mngu hadjaaliya oharimwa emazamba yanu yo mayili, آتت أكلها, hatowa, hamnika haina shahula shontsi piya piya. ولم تظلم منه شيئا, Mnyezi Mngu kadjamzililiya hata mba ndrongo abadan. Hamnika piya. وفجرنا خلالهما نهرا. Harudi hadjaaliya ebaina he mazamba yanu yo mayili, apvadjaaliya nahar, ayi mro. Apvo watsoona, watukufu Islam. Ha? Ukaya, hanikiwa ze neema zontsi, harudi hadjaaliya ebaina he mazamba yo mayili, mro wa madji usihao, ili eziwalo zirutubishihe, zizidi ubariki yahe namna ikao ndo ya lazimu, hauka leo haina mndru mlimadji nguhutadjiyo madji ili yalozize eziwalo zahe. وكان له ثمر، وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Mnyezi Mngu hamnika ze mali zinu zontsi piya, sha hadja ngurongoa ho usoni mwe mwananya. Ula tajir, ngurongoa ho usoni mwe mwananya, وهو يحاوره, naye ngumteteleyo na umwambiya uka hindri, أنا أكثر منك مالا, ayi Mnyezi Mngu haniruzukiya mali zindji, hanika mali zindji, ha? وأعز نفرا, Mnyezi Mngu hanika mali na nvuu. Allahu Akbar. Apvo leo ngaridjo hamba Mnyezi Mngu ha lugha ya kindasi, ho leo si Waislamu, she namna yarongoa hamba uka hindri, ayi mimi namna niliyo tsidjitosho ha mali. Yekiri na bra namna iyo. Ayi tsidjitosho ha mali, ha nvuu, ikao izo zontsi piya zidja hasibabu yahangu ne famiyi hangu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadi wazo uka hindri, e ukanda, e wendo, e ulanda, e wendo nda. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه. Handjiya oharimwa le shamba lahahe. وهو ظالم لنفسه, nahe nge harimwa dhulma hosoni mwe nafsi mwe hahe, hauka ngundjiyo harimwa shirk. Ayi, handjiya harimwa shirk, ما دام لا يشكر الله سبحانه وتعالى. Madama ngufanya ndrongo ikao ngayidjoka uka sababu harimwa ila neema Mnyezi Mungu yamtoleyo. وهو ظالم لنفسه. قال, hamba ukaya ndi, ما أظن أن تبيد هذه أبدا. Ntsufikiri uka neema Mungu nilo nayo inu yontsi pia, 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 inu neema idjo paro hisa. ما أظن أن تبيد هذه أبدا. Ntsudhwani ukaya e neema inu, inu neema ikao ngidjo paro hisa abadan. Mkena hisa. وما أظن الساعة قائمة. Na mi tsena ngamdjo rini uhambia uka ntsufikiri ukaya pvanu ngapvadjoka uka kiyama tsena. Kapvatsi kiyama. Ndrongo izo ntsuzi amini hata, hata, hata. ولئن رددت إلى ربي. Neka tsiredjeziwa, kaitsoka nkulioni mwa usiku, hauka katsu amini, eka itsoka nkulioni mwa usiku zikiri zi, e kiyama idja, tsirudishiwa hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamba ukaya ndi, لأجدن خيرا منها منقلبا, ngamdjo hondana na kheri ndji ikao ngayidjo uzidi inu. Subhanallah. Ngayidjo uzidi inu. Yapvo, eka rendo fanya indru shambwao tahlil. Ngarihundra uka wayi mwanadamu ikao hadiwaza uka haumbwa na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadiwaza uka e neema yinu, yinu haruzukiwa na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadiwaza uka oharimwa e dunia yinu hunu hapvehwa hadja hafanya amal. Hadiwaza ukaya, ارحم من في الأرض يرحمك من في السماء. Rehimisha wandru walo harimwa e ardhi yinu, Mnyezi Mungu ngudjo urehimisha. ومن لا يرحم لا يرحم. Na hayina mndru tsu rehemu, na hayina mndru tsu sikini ya mwananya, na hayina mndru tsu fanya ubinadamu, لا يرحم, ayi Mnyezi Mungu pvahe kamrehemu. Hayi hantsi namna yi. Hauka ndi, hama ni Aisha, zinu ngozo ntsi pia, apvo handjia harimwa khata mbili. E khata ya handani, عدم الشكر, kadja shukuri ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala oharimwa e neema. Ya pvili, ndo ukaya ndi, katsutowa e haki ya Mnyezi Mungu yanika warumwa wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo darsi ikao Waislamu, hayina mndru leo ilazimu yafikiri. Hayina mndru leo ilazimu yadjuwe ukaya, e kweli e mbapvi nilo nayo inu. Eka ndjafanya rehma. Eka ndjaishelea walo ntsini mwami. Eka ndjaitolea e haki ya Mnyezi Mungu, eba Mnyezi Mungu ngudjo ihantsi. Eba Mnyezi Mungu ngudjo ibarikia. La wallah. Mnyezi Mungu kana hwe hantsi, wala Mnyezi Mungu kana hwe ibarikia. Hauka ndi, eka ngari wangaliao harimwa e kisa, من أول السورة إلى هذه الآية, hata ridjeri wasili oharimwa ze aya zinu watukufu wa Islam, ngarihundro ukaya omwandoni, rihundru wandru ikao wambwao Ashabul Kahfi, ndo wandisizwa he sura yi. Wakaona wandru watso hindru, sha wanazidjana wanu waishelea Mnyezi Mungu, watwayi Mnyezi Mungu, waelewa ukaya ndi karitsina mndru wa urudia eka tsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvahe Mnyezi Mungu hawambia ukaya ndi فأووا إلى الكهف. Ngena mdjie oharimwa le panga ilo, mwatuliliye, idhan le panga lirendeha djanna. Mbepvo, walala harimwa maha 300 وازدادوا تسعا. Waenshi. Hunu leo, wayi Mngu hamnika neema, hamruzukia hayina namna yontsi pia pia pia, فنسي ربه, hadiwaza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal nge harimwa shirk, na riwangalie izo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatsoka humfanyilia. Idhan, e mwananya, mdru djina, yaka hweshelea Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. E mwananya, mdru djina ya itarifuo e haki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. فماذا قال له؟ Enge hamwambia ukaya ndi. E mwananya kamwambia ukaya ndi. قال له صاحبه. Wala mwananya mdru djina. Ikao katsi tajir. Ikao nge maskini. Ikao katsina zila neema Mngu yanika woyi. Hadja ngumwambiyo, ngumnasihi. Woye amwambiye mirongo zinu, ahomkiri, وهو يحاوره: أكفرت بالذي خلقك. Ango kufuri mdru ikao ndo yahuumba. الله أكبر. سبحان الله. أكفرت بالذي خلقك. Ango kufuru ye Mnyezi Mngu ikao ndo yahuumba من تراب, ha kafu. ثم من نطفة, ثم kisha yarudi baada le kafu ilo, yaudjaaliya tone la madji, ثم سواك رجلا, ثم yahwendelea hata wawasili daraja uka uke mdru. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamuumbu mwanadamu ha tone la madji, la mani. فجعلناه سميعا بصيرا. Oharimwa ze haraka za parihanyiha zontsi piya. Oharimwa ye mba ya mdzadze. Hawaswili oharimwa ye tone la madji lile. Thumma yende hata hawaswili ipvandre sha damu. Thumma she ipvandre sha damu shila shibadiliha, shiwaswili ipvandre sha nyama. Allahu Akbar. She ipvandre sha nyama shila shende hata فكسونا العظام لحما. فكسونا العظام لحما. ثم أنشأناه بخلق آخر. Thumma Mnyezi Mngu harudi habadili ha namna nyingine. Nando ukaende hata yamwaswilishe daraja ya uka mdru yake mwanadamu. ما تشكر الله. Idhan waye ngumredjezo hunu yamwambia ukende. أكفرت بالذي خلقك. Ango kufuru Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. بالذي خلقك من تراب. Ango kufuru Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yahuumba ha kafu. الله أكبر. Kafu. أين كنت يا بني آدم؟ منها خلقناكم. Wanadamu riumbwa ha kafu. ومنها, oharimwa le kafu ilo kadhalik. Mna Qur'ani yarambia, منها خلقناكم وفيها نعيدكم. No harimwa le kafu ilo, ndo uredjei tsena. ومنها, no harimwa le kafu ilo, نخرجكم تارة أخرى. Ridjo ka utolwa ha mara ya mwiso, imma mwanadamu yeka haka mdru swalih, yatrilwa harimwa mbepvo ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, yeka haka mdru fajir, hama ndoyi, yatrilwa harimwa omoro wa Jahannam. نعوذ بالله من شر ذلك. Idhan, hamnasihi namna yinu, sha harudi ngudjelezo. Yauka baada ya mnasihi, ngudjelezo ye yambo kindi. لكن هو الله ربي. Holiho wewe uhamba djau, hukufuru Mnyezi Mngu, hwende kinyume oharimwa izo ikao ndo Mnyezi Mngu yaunika. Mimi ngamrongoo nambe ukindi, لكن هو الله ربي. Ai, e Mnyezi Mngu uwo, uwo nde mfaume wangu. ولا أشرك بربي أحدا. Na mimi ntsina ushiriki Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ntsina humfanisa na mdru, wala ntsina humnika sifa mwanadamu, sifa ya Mnyezi Mngu, ولكن ربي هو الله. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, uwo nde yaniumba, yaniruzukia, thumma yanika uhayati ikao ndo reshiyo. لا إله إلا الله، يا رجل. Eka leo kudjanikiwa mali, اعترف. Ishiliya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ishiliya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Kuyadjo hamba leo ka hahuumbu. Au he hantsi oharimwa e dunia yinu, thumma harudi haunika uhayati mwema. Hauruzukia mali, hauruzukia siha ndjema, hauruzukia wana, hauruzukia sheo, hauruzukia. لا إله إلا الله. لم لا تشكر الله؟ Zabari tsoshukuru Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, oyi kadjanikiwa ze neema zinu, sha haelewa ukindi إنه ربي, wo Mnyezi Mngu nde yaniumba, ولا أشرك, na mimi ntsina humshirikisha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala na mdru itsokao yontsi. Mnasihi. ولولا دخلت جنتك قلت ما شاء الله. E masikini, enge pvo wandjia oharimwa e shiunga shahaho. Enge pvo wandjia oharimwa le shamba lahaho. قلت ما شاء الله. Hwamba ما شاء الله. Ai hwelewa ukindi هذا بمشيئة الله. Zinu zontsi pia oharimwa ze neema zinu. Harimwa ezi wana. Zinu zontsi pia oharimwa ze neema zinu. Harimwa emiri, emitele. Zinu zontsi pia oharimwa ze neema zinu. Emizabibu. Zinu zontsi pia oharimwa ze neema za meleo harimwa e ardhwi zontsi pia zilio oharimwa eshiunga shinu, لو قلت ما شاء الله. Inge hwamba uka zinu zontsi pia, ndo handza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idjo ka hindri, idjo ka pvo hondana na neema nkuu. Ha? ولولا دخلت جنتك. Inge masikini wadja oharimwa le shamba laho, قلت ما شاء الله. Wamba ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. Ze nvu zinu zontsi pia, ne ze baraka zinu zontsi pia, ne neema inu yontsi pia, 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 zinu nde ze nvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. إن ترني. Ekutsuniona. لا إله إلا الله. Ngumwambiyo, إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. Akutsuniona mimi nihaliso mi nawe, ndjanikiwa izo wanikiwa. Tsi mali, kwadjamba wana. Sha ngami mdru bahi. Na wewe Mngu haunika mali, harudi haunika wana, harudi haunika ze nvu zinu zontsi pia, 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 na we kutsushukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, wallahi dars muhimu jiddan. Ya uredjei ukaya tsi mpaka itsoka shamba. Tsi mpaka itsoka ndilo, sha bal hata e udjoka ngu hauliyo. Eka ngo hauliyo Mwenyezi Mungu hauniamesha, shukuriya Mwenyezi Mungu. Thumma uhimidiye Mwenyezi Mungu. Thumma eka uhono e neema yila wambe, ما شاء الله. Zinu zontsi pia ndo handza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zinu zontsi pia nde neema ya Mwenyezi Mungu. Zinu ndo handza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyanika zi amali zinu zontsi pia, pia, pia. Eka Mngu hahupva wana, قل ما شاء الله. Amshukuriyo, ha? Zinu zontsi pia بمشيئة الله. Ndo handza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo naka uhondana ne neema yaho wana wanu wontsi pia, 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 pia. Eka Mwenyezi Mungu hahunika siha ndjema, قل ما شاء الله. Yo ndo kalima ya mdru hamba, oharimwa e neema yanikiwa mwanadamu, oharimwa e neema wayiwona hosoni mwa mwananyaho, oharimwa e neema wayiwona, oharimwa ze mali zahaho, oharimwa uhayati wahaho, oharimwa e mbapvi za ndrongoo zahaho, nano Waislamu, قل ما شاء الله. Eka hamba itsonda izo, idhani zidjo uparihaniya zindru tsena. Na ndo ukaya, Mwenyezi Mungu ngudjo badili e neema ila yayinike mdru djina, udjo shukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndingo ni sokeni. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك. Wengwa mbo ukaindi. Mimi, enge ikawe mdru mwendza akili. Ndo mwandoni uharimwa e aya. Enge ikawe mdru mwendza akili, udjamba ما شاء الله. Urudi unaangaliya uka Mwenyezi Mungu kadjanika zo yaunika. Tsi nde ze mali, tsi ndo wana. Sha ngamhambiyo ukaindi. فعسى, mimi, ngamwambiyo ukaindi. Ngamtamaniya uka hwenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, أن يؤتيني خيرا من جنتك. Yanike zema za kheri, na utukufu, na baraka, rahana e mazamba yaho ya. Woyi haka ukusudiya akhira. Kadjaka ukusudiya uhayati wa duniani. Abadan. Haka ukusudiya akhira. Ya uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahentsi kheri na baraka. Uhayati mwema, na utukufu, na baraka, ikao ngazidjo uka kheri rahana e mazamba yaho yayo. ويرسل عليها حسبانا من السماء. Yarudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apvehe idjundu. فتصبح صعيدا زلقا. Apvehe idjundu sha mvua. Ikao ngashidjo hudja shangamize. Na mvua yo udjo udja indji wakati. Yangamiza iziwalo, yangamiza. Bal, ika kapvadjadje idjundu sha mvua, pvo udja idjundu shendi, sha upepvo, shitsuhu, shangamiza. Au, Mwenyezi Mungu apveha djuwa kali, langamiza. Idhan, izo ndizo yaka ukusudiya ukaindi. Pvahe Mwenyezi Mungu apvehe idjundu, ikao ngashidjo udja, shidje shangamize neema yaunika yontsi pia, pia, pia iyo, iwaswili daraja ike hama kaidja paro kaya. أو تصبح ماؤها غورا. Au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarudi yaziye ula mndro wa madji. Ikao ndo usiha uwo, فلن تستطيع له طلبا. Ikao eka Mungu haziya, kuna ushinda ufanye namna ya Ya uka ye mndru djina, udo siha, weloza, sha pvo bahi Mnyezi Mungu hapvure neema yahahe. إذن لئن شكرتم لأزيدنكم. Eka rimshukuriya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala oharimwa ze neema ikao ndo yarinika zo zontsi piya, لأزيدنكم, ngudjo zidisha. ولئن كفرتم, eka rikufuru ze neema, إن عذابي لشديد, izo ndizo weyaka uwonesa uka indi, madama kudja shukuriya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngelindiya ye adhabu ya Mnyezi Mungu, ngelindiya le baya la Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadjo ulipve hale djuu, lidje langamize ye neema iyo yontsi piya piya piya, lima kudja shukuriya, uziya kutsunika walazimu, uziya kutsuwanika tsi hule, tsi karibu, bali kudja shukuriya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, فالله جل جلاله, ngudjo renge haki yahahe, yayinike mndru djina. إذن من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Hayina tsushukuriya wanadamu, yeka shinu shukuriya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. من لا يرحم لا يرحم. Waislamu, na ikaye darsi. Hayina namna mndru yaliyo, mndru na tasaddaq. Reka neema ya ziwalo, mndru na tasaddaq. Reka neema ya mali, mndru na tasaddaq. Reka neema ya zinyama, mndru na tasaddaq. Hayina neema Mnyezi Mungu yaunika, ngandzo upartage, udjo uka inu tsi haho wawe she, ولكن أنت مع عباد الله. Na we na warumwa wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, we ndo wasila Mungu yaunika. Walakin wandru djina wangwa wahutajiyaho. Utsiwazililiye neema Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaya mndru, mzeye, Mnyezi Mungu namrahimishe ba hafariki, ka mndru wa kheri, masha Allah. Basi, hanikwa swiha ndjema. Yauman, waka mahala waka utsimba isima. La mze hadja, hamba leo tsika udja pvanu ndje ntowe haki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na asili waka humdjuwa ukaye handza mapesa haku. Pvahe mwinyi ila hazi hadjipanga, ho wakati wa lazimu. Yamnike mba inu ya lazimu, ba isho akadja mpara. Sha hadjidja, yawe lazima yamnike ezilipvwa zahahe. Sha pvo yatimizi hamba, wallahi, inde haki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tsika udja nitowe pvanu leo hauka kamdjanika izo nanikiwa. Tsinikiwa nvuu zindji, tsika udja nipvwele bweli nimwoneseni ya uka indi ngamshukuriyo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. اشكروا الله. Shukuriya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo hata ze nvuu, udzabe zindza wawe she. هذا نعمة الله. Tayib. Wanikwa matso, walo wafu matso. Shukuriya Mnyezi Mungu. Enda umahalani ikao ndo walio wawarenge uwasaidiye, izo ikao ndo watso uona wazifanya, ili uonese uka hushukuriya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwezi maliza hapvo watukufu Waislamu. Yuno Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. يوم من الأيام, Mtrume hashemeza oharimwa Waislamu wontsi. Hamba narisaidiye Waislamu wataabihao. Nyi Waislamu mlo na mbahino narisaidiye wataabihao. Mtrume hatulia kantsi mbapvi hanu. Basi Umar ibn al-Khattab, hamba uka wallahi ho usiku wa leo, tsiazimia hosoni mwa Mnyezi Mungu, ya uka lazima nimtrende Abu Bakr Siddiq, hauka haina pvahanu pvendo hondana na kheri na baraka, na utukufu, na utowa sadaka, na utowa ze haki za Mnyezi Mungu, karitsuka hambilwa uka indi سبقكم سيدنا أبو بكر الصديق. سبقكم أبو بكر. Usiku wa leo ngamna mshinde. Harenge mali zindji. Hafanya nisfu. E nusu yaheze mali zahe harenge habali hadjo ha Mtrume alayhi swalatu wassalam. Izi pvamba mharume hadja hadja nika Mtrume. Mtrume hamba kayiri, ما الذي بقي؟ Iza bakisha hindri, ewe wana haho, e famiyi, ewe hantsi zeni. Ze mali zinu zontsi, hamba wallahi, نصف مالي. Ntsowe hantsi ze nusu, ntsofanya mbili. Ili, o usiku wa leo unu, nidje mrahafu hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashallah. Allahu Akbar. Nakantsi pvala. Na roho ya ukaya usiku wa leo. Yuna zila, e Qur'ani irambia ukayiri, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Idjama nda izo na washindane uwashindanao. Na washindane uwashindanao. Rishindane oharimwa ze kheri. Na rishindane oharimwa ze baraka. Narishindane oharimwa ze swala. Narishindane oharimwa ze infaq. Shiri zinu za kheri lazimu rishindana. Leo hunu ngartsuko shindana ha batwini, roho za pewu na kadha, na wangaliana, na tuhumani, na kadha. Izo ikao, karina kauzi una faida hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hakantsi pvala, tsi hali watsona Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, habaliya hero yahe ngudjo. Ikao, Umar hamba, wallahi, randzi ndo wakati naona Siddiq, roho yangu idjahidza. Uka hata pvo yabaliya djau ngurindi ndro. Uyi. La ilaha illallah, Siddiq. Hata pvo yabaliya djau ngurindi ndro, ula ndo udziro waheze mali. Hadja hatiza Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. فقال الرسول: يا صديق, ye ahli yaho we hatize hindri, e izo ufanya, pvahe haka urongoa hamba kairi, والله تركتهم الله ورسوله. Tsi we hatiza Mwenyezi Mungu na Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr, Abu Bakr, Waislamu, Umar wakati ula zingara shahidi hamba ukairi, ثكلتك أمك يا عمر. Upvire nyaho ba Umar. Abu Bakri, awo ndo wandzo ushindane naye. La wallahi, ntsina wakati nandza nimshinde, illa mi tsohona na ndrongo zilo mdjumwa zile ikao ndo nafanya. Osoni mwa ndo Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Islam. Narishindane oharimwa ze kheri. Idhan, hunu woyi, haka umwambiya inamna iyo kaya, uziya ze neema, ya unika wala ikao ndo walo mabavuni wadjuzi kutedja utsunda maibu hala. Na ngawe nizo wawedje. Urudi kutsu shukuriya Mwenyezi Mungu harimwa ze neema zinu, wasili daraja ngwambo yitsi neema idjo paro yisa. Inu, subhanallah, inu kena hwisa. Ewe, ittaqillah. Ara Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kaif. Kaif itsodjo hisa. Idhan, hamnasihi, hamwambiya, he namna yi. Sha baada ya hamnasihi, watukufu Islam, e Qur'an ngirambiyo kairi, وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها. Haredjeyi oharimwa lila shamba lahahe, hende hahundru hamna. كفى. انتهى الأمر. Hawaswili namna inu. يقلب كفيه. Ngudore memi horehe namna inu على ما أنفق فيه, hawaza zile ikao ndo yarumiliya, ze nvu yazifanya oharimwa le shamba leo ka Mwenyezi Mungu harenge piya. Hamba basi, khalasi. Zisa kapvatsi hata. لا إله إلا الله. سبحان الله. أيها المسلمون. أيها المسلمون. مثل. Unu mfano waremwa harimwa Qur'an. في هذه السورة الطيبة. Mfano hama nda unu ka. Hareme o mfano unu ili ike darsi lelo ridjo ukaya, e udjo wasili daraja hama nda iyo. لا يعترف. Katsu yatarifu izo Mungu yamfanyiliya. Katsu shukuriya izo Mungu yamfanyiliya. Hazililiya hosoni mwa watsona, watsu wasili daraja hama nda ila uwanika. Apvo yotsi vile horedjeyi hama ndo yadjifanya mihono namna ina bibahi. Hukiri, yamnika itsovura. Mathalan, bahi, tsitola ula bahazi. Lima, iukanda, kadjaka utowe haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa waswi, bahi, tsilimi ma ilo shamba, shitsoliwa, ze mbuzi za saiko basi. Lima, kadjaka utowe haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, basi huwade, ze mbena kani zo zontsi, piya, zangamiya. La ilaha illallah. Musiba, lima, aredjeyi wele ukainde, uri mwambuda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uri mwambuda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Izi pvanu, tsika mi na mze wangu pvanu rika uhadithi baada ya swali salatu al-asri ridjao. Basi yani ka mfano ya mndru, miongoni mwa wandru ikao wakana utajiri wa harimwa daula hatru, ikao ushiliya. Ya wasuli daraja. Apvasa inu, wandru ndaye miongoni mwa wandru ikao ngwahalawe mihono. Oharimwa wandru wadjina ikao kapvatsi mndru yakaufikiri. Aka hama ndoyi. Habalan tabida. Kapvatsi mndru yakaufikiri uka ila neema idjo hisa, sha apvasa wandru wawasili daraja, ngwahalao mhono hosoni mwa wala waka, wa ntsini mwao, lima Mwenyezi Mungu udjo ubadili. Madama kudja shukuriya hanika woyi udjo shukuriya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo ngeno Mnyezi Mungu soke hindri, hawasili daraja haremye mihono hamba uke hindri, ila neema yendza yo piya. وهي هاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. E masikini nge ndja shiriki Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. E masikini nge tsishiya izo nambiwa, tsishukuriya Mnyezi Mungu. Tsitowa ze mali zila tsinika walazimu. Embapvi za marunda izo, embapvi za ntrende izo, embapvi za embezi. Tsobuliyeni mdru atsodjarenge mbapvi. Ili Mnyezi Mungu ahwehetsize, hauka eka uhifadhwi ye neema iyo, Mnyezi Mungu hadjo ubarikiya, ili tuliliye ndro, hauka ewangazidja waka urongowa. Tsi ndo kana mbaya hangu Mnyezi Mungu namrehemu, hende haka urongowa mdru hamba uke hindri yawa napve. Yawa napve. Sho tsitsodja ili ya ukaya mhono waho ufungwa, ha? Nele fuzi woko dju nyoko he namna inu. Haina udjo hambiya uke lazima, ha. Hayi, wabule ba wandja apvo, ha. Ebe nyika mtsi darasa katsi ni za infaku, na mtowe, ewe, ittaqillah. Hara Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mana apva mdru ishiya, wanazioni uka wasi darasa, wari wo kwadji darasi, ekatsi ndo ukaya mfiku. Mfiku! Naam, kamweshelezwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ze mali izo Mnyezi Mungu yazibarikiye. Wao owambao, weshelezao ukana mtowe, eka zitolwa mnikiwa, au wadjo unikiwazo, na mweshele Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mzirumiye ho mahala ni Mungu yadjo uka radhi. Sha utsirenge ze mali izo, wende uzirumiye ha matamani haho, hahudja ile uke izo za haho, ya ukaya ushiriki Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenge, woyi hawasili daraja, hatubu, sha baada yahe e tauba, ila neema Mnyezi Mungu hambaguliyayo, hayinika mdru mdru djina. Mnyezi Mungu mwambiya uke hindri. ولم تكن له فئة ينصرونه. Yaani, Mnyezi Mungu hambaguliya piya, na kapvadjaka mdru wa humnusuru. Kadja hundra mkongomanyo la wandru, tsi wa hule, tsi wa karibu, tsi nduzahe, tsi watso nduzahe, kapvatsi mdru yahima ha humnusuru, wakati ye neema ila Mungu yayivurao. Na, kwila tsi hao. Ha? Sha ye mwinyi ye neema harudi, urengo. Allahu Akbar. Wenge Mnyezi Mungu haonesa uka namna iyo, من دون الله, kapvatsi mdru wa humnusuru itso Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, وما كان منتصرا, na kadjaka ye mdru wa unusuriwa, hauka ye twabiya iyo yakanayo, kadjastahiki ya nusuriwa. هنالك الولاية لله الحق. Yo nde ezi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwangaliye, uradjiwa makalima he namna iyo ka, هنالك الولاية لله. Iyo nde yezi ya Mnyezi Mungu, ba ngapvo mwendza yezi ya zida Mungu. E ngapvo mwinyi urongowa ndro ya zida Mnyezi Mungu. E ngapvo mwinyi urongowa ho utukufu wahe, no ukairi wahe, no ufaume wahe, no ujabari wahe ya zida Mnyezi Mungu. Ngurongoa he namna iyo ke unisa uke hindri, هنالك الولاية لله. Wo ndo ufaume wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, هو خير ثوابا. Uwo nde mwinyi ziliwa, وخير عقبا. Na uwo ndo mwinyi lawama. Uwo ndo mwinyi ziliwa zema, na uwo ndo mwinyi ukuba ndziro, urema hosoni mwa mdru ikao ndo yenda kinyume. Eziliwa zo unikewa ya shukuriya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya himidiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tajalli hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye uhondra thawabu. Ziliwa zema. E thawabu hindri? Jannatullah, ye humtria mbepvoni. Ye humwendjeziza, ye humbarikiya, ye humnika dzina ndjema, ye humdjaaliya kheri, bismillahi, masha Allah, لما شكر. Ashukuriya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. وعقبا, na nkasuho hosoni mwe mdru ikao haborongo, hatakabar, hadiwaza uka intsi neema yahaho. Sha inu ye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye mdru uwo, eka hende kinyume ye uhondana na nkasuho ndziro, na ye nkasuho yo ndo uka ye utrilwa harimwa mdro wa jahannama, entsu ya kiyama, hunu duniani harudapvo hwa ila neema inikiwa mdru mdru djina. Mnyezi Mungu haonesa uka hindri, وضرب لهم مثلا الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض. Harudi haka urema mfano wasaya uka he namna iyo watukufu, eza djiriya woye uharimwa le shamba lahahe, e namna larendeha kun fayakun, yo nde namna duniya ikukatse. Umwiso he duniya nde namna iyo, kun fayakun. إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Kaya, hunu ngoneso uka Mnyezi Mungu ye udjo upveha madji. Hadjo hapveha mvua ndziro, idja isihe oharimwa ye ardhwi, ibihanyihe baina yahe emadji yala, ne ziwalo, zangamiya zontsi pia, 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 ha daraja ikao e ardhwi yo urendeha yabis. Karidjuwa hama na ila ya uka e ardhwi irendeha ipasi. Kaitsumeleza hata mba hindru. Izo pia mengoni mwe mifano Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haonesa namna uka iri, harudi hapveha upepvo, idja ibihanyihe baina oharimwa she ipasi shila, e ardhwi ika hama kaidja paro kaya, wo mfano ikao hata yo. E dunia Mnyezi Mungu hadjo ufanya namna iyo, وكان الله, haka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye, على كل شيء مقتدرا. Haina ndrongoo zontsi pia, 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 qadir. Ye mshindzi. Allahu Akbar. Haina ndrongoo zontsi pia, Jalla Jalaluh, ye mshindzi wa uzifanya, na kapvatsi mndru wa uhimiliya ho dingoni, yasubuti yambe mba ndrongoo tsena. Ye uka ngufanyo la. الأمر إليه. Ye amri ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye aya idjo apvasa, ngedjo iredjeze ula mndru. Hauka hamwambiye mwananya uka iri, أنا أكثر منك مالا وولدا. Unu Mngu nguoneso uka iri, المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Kweli, mali na wana ilo turu la hunu duniani. Sha, tsihuzunihe pvaho mndru adjina ikao kudjanikiwa zo. Utsihuzunihe we watsunikiwa ze mali. We watsunikiwa wana. Utsihuzunihe ba Mnyezi Mungu arudangwe shiya mbapvi tsena. والباقيات الصالحات. Nde zilo djina ikao zo amali ndjema za khair, zo turu ikao ngodjo zihundra faida hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. خير, zo bora, ha? Hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. خير عند ربك, ha? ثوابا وخير أملا. Zo bora, zo kheri, zo utukufu, hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iyo baraka. Wanazioni waifasiri الباقيات الصالحات. Sayyidina Uthman hauzisiwa, haonesa uka iri, ukaya سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Walakin Sa'id ibn al-Musayyib hamba uka iri الباقيات الصالحات هي الصلوات الخمس والصيام. Kapvatsi amali nyi tukufu, za baraka, zendza ushindzi na ukaribu ye baina ya mndru na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ziliya tsumu na swala. Idhan, e swala ketsu henda pvatsina itsumu, na itsumu ketsu henda pvatsina iswala. يا ويل, esho nga hosoni mwe mndru ufungo tsumu leo tsu swali. يا ويل, esho nga hosoni mwe mndru udjamba leo ngufungo tsumu, na ika tsu swali. Ngo wendji, oharimwa emidji, ngo wendji, oharimwa emalaho, ngo wendji, bal, hatsodje hatso kami pvo mi tsina ushinda. Au, pvanu ngamswali, irende handziro, na wala randzire pvo tasika djana. Ha? Hatsobakisha neze ndzaya zila. Mana izo ndzaya, walakin yo tsi tsumu. Lazima eka mndru nge harimwa tsumu, yazingare ne swala ndro, hauka ngo ishiyo Sa'id ibn al-Musayyib haonesa uka iri, الصوم والصلاة. الصلاة والصوم. Tsumu ketsu henda pvatsina swala, swala ketsu henda pvatsina tsumu. Mnyezi Mungu naridjaanlie, insha Allah, khair. Yadjaanlie ze darsi zinu zirifai, insha Allah tabaraka wa taala. Yadjaanlie ye tsumu ikao ndo rilo nayo, ikao leo awwal yawm, leo ndo usiku wa mwando ikao ndo randjia oharimwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, شهر الله، شهر القرآن. Mnyezi Mungu aridjaanlie rike mengoni mwa wandru wadjo usisiziwa rehma, wadjo usisiziwa hudu, wadjo usisiziwa yaqina no harimwa emiyo yahatru, rimwonda na utukufu na baraka na fadlu wa karama hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Zi amali zinu ike ngarizifanyao خالصا لوجه الله تبارك وتعالى, rizifanyao ha urahatifu hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, rizihundre faida. هذا وبالله التوفيق. Ngaridjo washiya pvanu harimwa darsi inu leo, hata maudu tsena. وسلام الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته. جزاكم الله.